أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله على نعمة السمع والبصر والفؤاد وسائر النعم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Di dders n wass-agi, in ca Allah, ad necreḥ yiwet n lmenzila من منازل الإيمان, yiwen n lmaqam, yiwet n ddaraǧa من درجات الإيمان. Lmenzila-yagini qqaren-as منزلة الاعتصام، منزلة الاعتصام. Lmenzila-yagi hedren-d fell-as lɛulama, imi uɣalen s awal n Ṛebbi d Nnbi, ufan layat, ufan nnuṣuṣ di Lqur'an u di Ssunna i d-ihedren f liɛtiṣam. Nekkni kadalik nhedder f liɛtiṣam. Mi ara k-yini leflani yeṭṭef di Ṛebbi. Yeṭṭef di Ṛebbi. Win yeṭṭfen di Ṛebbi ur yettḍaɛ ara. Win yeṭṭfen di Ṛebbi ur ifeččel ara. Win yeṭṭfen di Ṛebbi ur ttruẓun ara ifadden-is. Win yeṭṭfen di Ṛebbi ad ikemmel di lxedma alma yemmut. Ma ara s-tiniḍ leflani yeṭṭef di Ṛebbi, s taɛrabt lmeɛna-is, اعتصم بالله، معتصم بالله. Ɛla xaṭer, am akken s-yenna winna zik, yenna-yas: وامدد يديك بالله معتصما فإنه الركن إن خانتك أركان. Ulac anda llant les garanties, anda tella ṭṭmana, ḍḍmana, siwa di Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Kulci yettbeddil, kulci yetḥewwel, kulci yetɣeyyer, walakin siwa Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Win yeṭṭfen di Ṛebbi ur yettagad. D tagi dderja f ad hedreɣ ass-agi, in ca Allah. Nnuṣuṣ d-ihedren f liɛtiṣam, aṭas i yellan. Minha, tella yiwet n laya di surat Al Ɛimran, laya 103. Yenna deg-s Ṛebbi ɛazza wa jall: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، إلى آخر الآية. Laya tis snat di surat Lḥeǧǧ, laya taneggarut, rraqem 78. Yenna-d Ṛebbi ɛazza wa jall: واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Ad d-cerḥeɣ snat layat-agi. Yiwet n laya tusa-d di surat Al Ɛimran, teslam-as: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Laya d-yusan di surat Lḥeǧǧ, tenna-d: واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Lukan nwali snat layat-agi, nwali belli yiwet tenna-d: اعتصمت s Ṛebbi, بالله، واعتصموا بالله. Tayeḍ tenna-d: واعتصموا بحبل الله. Ṭṭfet deg umrar n Sidi Ṛebbi. D acu lferq بين الآيتين؟ D acu lferq? Ulac lferq gar-asent, bal mkul aya tkemmel weltma-s. Mkul aya tkemmel weltma-s. Ad d-fkeɣ ccerḥ. Nekkni aytmaten, yiwen ma ileḥḥu deg ubrid, isufer, السائر في الطريق، في سفر. D acu i yeḥwaǧ? Yeḥwaǧ sin lumuṛ. I yeḥwaǧ, yeḥwaǧ ad yissin abrid, yeḥwaǧ ad yawi aɛwin. Sin lumuṛ-agi ḍaruriya. Ur yezmir ara ad yeǧǧ yiwen deg-sen. Kini ḥwaǧeɣ sin. Ḥwaǧeɣ wara yi-mlen abrid, ddalil, i s-qqaren, wara yi-mlen abrid, bac ur ttḍaɛeɣ ara, ur ttaheɣ ara. Ḥwaǧeɣ aɛwin bac ur helkeɣ ara, bac yewṣel bissalama. Ɛla xaṭer ma yella yessen abrid, ur yesɛi aɛwin, ur yettaweḍ ara bxir. I ma yesɛa aɛwin, ur yessin abrid, ur yettaweḍ ara bxir. لذلك كلاهما شرط ضروري. Madam tagi nemsefham fell-as, layat-agi hedren-d f tnuqṭa-agi بالذات. نحتاج إلى هداية في الطريق عن طريق الدليل العارف، ونحتاج أيضا إلى زاد في الطريق. Zzad d Ṛebbi i d-yennan d acu n zzad ara nawi. Ṭayeb. Madam Ṛebbi subḥanahu yenna-d: واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Layat tis snat tenna-d: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Snat layat-agi hedrent-d f ayen d-nniɣ tura, meɛna yiwet n laya a ɣ-d-tbeggen abrid bac ur nettḍaɛ ara, yiwet n laya a ɣ-d-tefk zzad d acu d aɛwin ara nawi deg ubrid bac ur nettḍaɛ ara ayḍan. الاعتصام بالله أيها الإخوة الكرام, d netta deg-s i tella النجاة، يعني لا نجاة لغير معتصم بالله. لذلك العلماء mi d-cerḥen laya tamezwarut, mi d-nnan: واعتصموا بالله, lmeɛna-is ṭṭfet di Ṛebbi. ومن مقتضيات الاعتصام الإيمان. Xaṭer lɛebd ur numin ara s Ṛebbi, ur yezmir ara ad yeṭṭef di Ṛebbi. Ma tufiḍ yiwen ur iṭṭif ara di Ṛebbi, lmeɛna-is ur yesɛi ara liman s Ṛebbi. Xaṭer lukan yesɛa liman deg wul-is, ad iṭṭef di Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Walakin ma ixuṣṣ-it liman, ur yettkal ara. Ccɣel wwin-as, nnan-as: nekkini sɛiɣ liman di Ṛebbi, ttekleɣ fell-as, zemreɣ ad zegreɣ gar lebḥer neɣ asif ameqqran mebla, mbeɛd asmi iruḥ ad yekcem, ini-as: fket-iyi-d amrar. Amrar-nwen. Yeɛni, en cas Sidi Ṛebbi ur isellek ara, sellek-iyi kenwi. Lmeɛna-is wagi d liman ineqsen, mačči d liman imekmal. Mačči lmeɛna mi d-nenna akka lɛebd ad ger iman-is di ttehluka. لا، لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Walakin acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Belli liman billah, lɛebd ma yumen s Ṛebbi subḥanahu, ad iṭṭef di Ṛebbi. Xaṭer mi d-yenna Ṛebbi Lqur'an Lkarim: واعتصموا بالله, ixaṭeb lmuminin, ixaṭeb lmuslimin. Xaṭer win ur numin ara s Ṛebbi, ur iteṭṭef ara di Ṛebbi. Ad yettkel f lefhama-is, neɣ f lǧehd-is, neɣ f dderya-s, neɣ f tmusni-is, yettkel kan ɣef igad-ak. Fi ḥin, ma yettkel ɣef Ṛebbi, ya Saɛdu. Mbeɛd ad d-yas littikal f wiyaḍ, ulac uɣilif. Lidalika, lɛebd ma yella yettkel ɣef Ṛebbi, ulac ḍḍayaɛ. Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara di ṭṭiq, ur t-yettaǧǧa ara gar iberdan. Lidalika yenna-d: واعتصموا بالله هو مولاكم. إذن، الاعتصام هو ثمرة من ثمرات الإيمان، ومنزلة من منازل الإيمان. D acu n lxir ad d-nawi si liɛtisam billah? Aṭas n lxir i yellan. Lxir amezwaru, annu lɛebd iṭṭfen di Ṛebbi, Ṛebbi yid-s. Yeɛni, lɛebd mi s-yenna: Ya Ṛebbi, ṭṭfeɣ deg-k, ya Ṛebbi, Ṛebbi subḥanahu atan yid-s. Am akken iqqar Ibn Ɛaṭa Allah i lḥikma-ines lmeɛrufa, yenna-d: من وجد الله فماذا فقد. Yeɛni, win yufan Ṛebbi ɣer lǧiha-is neɣ ɣer tama-is, ulac acu s-iruḥen. Tagi d lxir amezwaru. Lxir wis sin, هو مولاكم, في نفس الآية: واعتصموا بالله هو مولاكم. Lmeɛna-is, ma yella Ṛebbi d netta i d lwali n wemdan, amek ara tagadeḍ? Nekni di ddunit, ma yella yiwen yemmut, yeǧǧa-d igujilen, ad yili ɛemmi-tsen, neɣ xali-tsen, ad s-nini wagi d lwali. D lwali, lmeɛna-is ɣas yemmut baba-tsen, walakin yeǧǧa-yasen-d lwali. Ur qqimen ara bɣir lwali, sɛan lwali. Lwali-agi yerɛahum, yerɛa cu'unhum, ad ten-isɣer, ad ten-iṛebbi, ad ten-issečč, ad ten-issew, ad ten-iṣṣer. D lwali. I ma yella yemmut yiwen d amengur, ur d-yeǧǧi ara lwali, ad ḍaɛen dderya-s. Lidalika, neḥwaǧ lwali deg kuni di ddunit, فيما بيننا. Walakin, akken ibɣu yella lwali d lɛebd, ulac am lwilaya n Sidi Ṛebbi. Tagi d lxir wis sin. Ṛebbi Lqur'an Lkarim yenna-d: هو مولاكم. فنعم المولى، فنعم المولى. Yeɛni ulac lwali am netta. Ɛla xaṭer ma ɣeflen medden, Ṛebbi ur iɣeffel ara. Ma ttferriṭen lɛibad, Ṛebbi ur ittferriṭ ara. Ma ɛeggun medden, yezmer yiwen ad yeɛyu. Ad s-yini, ṛebbaɣ-ten-id armi d ass-a, refdeɣ armi d ass-agi, ɛyiɣ, dayen. Ṛebbi subḥanahu ur iɛeggu ara. Fabittali lxir d ameqqran di laya i d-yusa. فنعم المولى، هو مولاكم فنعم المولى. Wagi d lxir wis sin, am akka d-nniɣ. Lxir wis tlata, ونعم النصير. D acu meɛna نعم النصير؟ Meɛnah نعم الحامي, xaṭer liɛtiṣam di lluɣa, lmeɛna-is الاحتماء. أن يحتمي الإنسان بالله خوفا من المحذور. Lmeɛna-is, lxir-agi wis tlata, win iṭṭfen di Ṛebbi, Ṛebbi ad iddifandi fell-as. Ad idafeɛ fell-as. Icebba Ṛebbi akken ma nella. Neḥwaǧ akk Ṛebbi ad idafeɛ fell-aneɣ. Wi izemren ad idafeɛ ɣef yiman-is? Wi izemren? Ulac. Wi izemren? Xaṭer ḍɛif linsan, lǧehd-ines mecṭuḥ. Akken ibɣu yella, akken ibɣu yesɛa, mi daymen d ḍɛif. Mi d-yenna Ṛebbi: وخلق الإنسان ضعيفا. Acḥal i yesɛan, acḥal i yesɛan yakk cci-agi n ddunit ila axirih, walakin llant lawqat yettraǧu kan Ṛebbi weḥd-s faqat. Ula d Firɛawn, d ayen teẓram akk taqsiṭ-is, asmi yewweḍ anda yewweḍ, iḍfer Sidna Musa akked lqewm-ines, wwḍen ɣer lebḥer, Musa ugaden, ugad i ddan yesɛan lḥeqq, axaṭer lebḥer zdat, Firɛawn deffir, akked lǧunud-ines, walakin asmi s-nnan: إنا لمدركون, yeɛni dayen nettwaṭṭef, وهذا شيء طبيعي، رد فعل طبيعي, ttwaṭṭfen dayen, walakin Sidna Musa yenna-yasen: كلا إن معي، معي, cuf lmaɛiyya, atan Ṛebbi yid-i, كلا إن معي ربي سيهدين. Yenna-yas: madam Ṛebbi yid-i, d netta ara yi-iselken di ṭṭiq, d netta ara yi-issufɣen si lma'zaq, si ṭṭiq-agi deg nella. Firɛawn asmi iwala ttawil amek yella, netta yeqqar-asen avant, yeqqar-asen: أنا ربكم الأعلى, mi dinna xlaṣ. Yuɣal yesteɛref, walakin حيث لا ينفع الندم ولا ينفع الاعتراف, dayen. إذن أيها الإخوة الكرام, nnaṣir neḥwaǧ wara ɣ-ineṣren, neḥwaǧ wara ɣ-iɛiwnen di mkul ḥaǧa. Ad yili matalan yiwen yella yeṭṭef, ixeddem lecɣel-is, yeqqim deg uxxam-is, normal. Yezmer lḥal yella ugad t-iḍelmen mebla ma yeɛlem. Amek ḍelmen? Allahu aɛlam. Hal tara tzemreḍ ad teẓreḍ akk acu heddren deg medden? Ama d lḥeqq, ama d lbaṭel? لا يمكن، فوق طاقة البشر. Est-ce que tzemreḍ belli ad iẓer yiwen acu i s-xedmen medden, balak xedmen-as ayen ixeṣren? Allahu aɛlam. Walakin, azekka lɛebd-agi mi ara yemmet, acḥal i yemmuten ttwaḍelmen, mbeɛd Sidi Ṛebbi idufeɛ fell-asen, ibeggen-d lḥeqq. Lḥeqq ad d-iban ass-a neɣ azekka di mkul ci. Walakin wara d-ibeggen lḥeqq, ad d-ibeggen lḥeqq d lḥeqq subḥanahu wa taɛala. Faqat. Lidalik ay atmaten, imi d-yenna Ṛebbi subḥanahu: فنعم المولى ونعم النصير. Ulac wara k-ineṣren, ulac wara idafɛen fell-ak am Sidi Ṛebbi. Ad tafeḍ yiwet n laya nniḍen, tأkked-d d acu i d-yusan di laya-gini, yeqqar-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. Sidi Ṛebbi yettdafaɛ, yettdifandi, yettḥami wigad yumnen. Wagi nɛedda deg-s. Xaṭer lɛebd ma yella ur yumin ara s Ṛebbi, ur yettraǧu ara نصرة الله. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Thabat. U ttbit-agi yettak-it Ṛebbi i lmumnin. U ddifaɛ, Ṛebbi idafeɛ lmuminin. Laya waḍiḥa. Yenna-k Sidi Ṛebbi yettdafaɛ f lmumnin. Mačči mkul nnas. Xaṭer ma yiwen ibɛed i ddin, ibɛed i liman, Sidi Ṛebbi yezmer ad iferreṭ deg-s. Ma yella inṣer-it s lfeḍl-ines, Ṛebbi subḥanahu lfeḍl-ines yewseɛ, ṛṛeḥma-ines tewseɛ. Idan wagi d lxir wis tlata. Lxir wis ṛebɛa n liɛtiṣam هو حسن الاتكال أو حسن التوكل. Lmeɛna-is yiwen ma yella yettkel ɣef Ṛebbi, ad yili ttikal-ines qwi بقدر اعتصامه بالله. Ma d win iṭṭfen di Ṛebbi aṭas, ad yettkel f Ṛebbi aṭas. Ma d winna ur neṭṭif ara di Ṛebbi, ur yettkal ara ɣef Ṛebbi. Teqqareḍ tikwal bnadem akin ttekleɣ fell-ak, fell-ak. Yeɛni, lukan d lebɣi ad d-yini ɣef Ṛebbi mbeɛd fell-ak. Xaṭer keččini لا تملك شيئا. Tin yeqqar Ccix Cceɛrawi, Allah yerḥmu, yenna-ak ma tefkiḍ rendez-vous i yiwen, rendez-vous, ttiɛad, ad d-tiniḍ in ca Allah. In ca Allah. Ur s-qqar ara kan hakda u xlaṣ. Xaṭer ayɣer, nnak lɛebd-nni ur d kečč ad temlileḍ. La kečč la netta, ur tezmirem ara ad temlilem siwa s tlata n Ṛebbi. Tamezwarut, bac ad temlilem teḥwaǧem tlata n ccuruṭ, tlata n ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, ilaq ad tilim d lḥeyyin. Ilaq ad tilim ḥeyyin, gar-as azekka ad nemyaggar di Tizi Wezzu. Ṣafi, ilaq ad tilim ḥeyyin. Ma yella yiwen d yiwen yemmut, neɣ temmutem i sin, ha-t-an ur temlalem ara. U ṛṛuḥ-nwen deg ufus n Ṛebbi tella. Ṣafi, cci-agi, tungajiḍ s ḥaǧa, mačči deg ufus-ik i tella. Wagi la logique, yeɛni s ttexmam kan akka bnadem, s tfekkir ad t-yaf swaswa. Ṛṛuḥ-ik akked ṛṛuḥ d winna tesɛiḍ rendez-vous deg ufus n Ṛebbi i llant. ولكل أجل كتاب وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ṣafi, ccerṭ amezwaru bac ad temlilem, d kunwi ilaq ad tilim ḥeyyin. Ala Ṛebbi i izemren ad iḍmen lḥayat-nwen. Ccerṭ wis sin, ilaq تملكان الزمان, lweqt deg ad temlilem mačči deg ufus-ik i yella, deg ufus n Ṛebbi. Ccerṭ wis tlata, ilaq تملكان المكان, amkan deg ara temlilem, ilaq ad t-in-tafem yella. Yezmer ma tawḍem ad t-tafem ulac-it. Ad tewt zzelzla. Ad iruḥ. La yumkin. Ṣafi yakk, kulci deg ufus n Ṛebbi. Ini-as kan meqqar, in ca Allah. Ini-as in ca Allah, xaṭer Ṛebbi deg Lqur'an Lkarim yenna-d: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Ur k-tḍerru ara mi akken iruḥ ad d-yaɣ, qqaren abeqri neɣ d acu, nnan-as ini-d in ca Allah. Nnan-as, ad iniɣ in ca Allah. Ssuq yeɛmer d abeqri, lǧib-iw yesɛa, yeččur d idrimen. Normalement ad d-awiɣ abeqri. Ɛni yewweḍ ruḥen-as idrimen neɣ ttwakreɣ kada, asmi d-yuɣal, amek tuɣeḍ abeqri, yenna-yas, ttwakreɣ in ca Allah. Ruḥen-iyi in ca Allah. Ayɣer ad d-imekti in ca Allah après? Ihi ma la من البداية، وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إرادتنا، مشيئتنا, lebɣi-nneɣ di lebɣi n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Ur nesɛi ara lebɣi-nneɣ weḥd-s, ayen nebɣa ad yeḍru, xaṭi. D ayen yebɣa kan Ṛebbi ara yeḍrun. حسن الاتكال, tagi مسألة مهمة جدا. حسن الاتكال مسألة مهمة جدا. أحيانا ad tettekleḍ f leɛqel-ik, ad tḍaɛeḍ. Ad tettekleḍ f yemdanen, kif kif. Ad tettekleḍ f lefhama-ik, kif kif. Walakin ttekleɣ f Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell, umbeɛd tiyaḍ asbab. Ɛla xaṭer اتكالنا على الله لا يعني التفريط في الأسباب. Meɛna kif ttekleɣ f Ṛebbi ad qqimeɣ, xaṭi, ur d-yenna ara Ṛebbi akka. Ya xula dderja-k-nni, xdem u Ṛebbi iɛin. Sebbeb u Ṛebbi ad iɛiwen. لذلك مسألة مهمة. Ḥetta mi d-ihder Ṛebbi subḥanahu f mewḍuɛ rrizq matalan. Ini-k ilaq ad nettkel ɣef Ṛebbi, rrizq deg ufus n Ṛebbi i yella. Rrizq, larzaq, deg ufus n Ṛebbi. Fiɛlan deg ufus n Ṛebbi. Amek ṣṣbeḥ d iṭij, tura d lehwa. Ixiḍ Ṛebbi kullec. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. كن فيكون. Sidi Ṛebbi, lameṛ-is yeshel, mi d-ifka lameṛ, ad yettwaṭebbeq s laden-is, s lqewwa-is. Lidalika, ma yella yiwen yettkel ɣef Ṛebbi, ur ilaq ara ad iferreṭ di lasbab. Qqaren-ak yiwwas yiwen, yeɣra yiwen lḥadit. Lḥadit-agi, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yas, lukan ad tetteklem ɣef Ṛebbi ḥeqq ttawekkul, yeɛni ttawekkul ameqqran, yenna-yas ad tuɣalem, لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتعود بطانا. Yenna-yas ad ken-irzeq Ṛebbi am akken irzeq Ṛebbi ṭṭayr. Ṭṭayr ad ffɣen ṣṣbeḥ lluẓen, xwan, farɣin, walakin ad uɣalen ɛemmren iɛebbaḍ-nsen s laden n Ṛebbi, Allah ibarek. Oh, yenna-yas labas. Tura ma d littikal, labas. Ittesti iman-is, yufa yesɛa liman, yesɛa littikal, yenna-yas labas. Qqaren-ak ileḥḥu akka deg yiwen n wemkan, d lxali. Almi yufa yiwen ṭṭir umi rrẓen wafriwen. Ah, yenna-yas tagi ḥaǧa kbira. Ṭṭir. Rrẓen wafriwen-is, dayen. Yenna-yas tura ṭṭir-agi lukan yesɛa afriwen, ad iferfer ad d-yawi lxir-is, acu ara yečč, amɛic-is. Walakin rrẓen iferrawen-is. Yenna-yas ad qqimeɣ da, ad waliɣ. Yeqqim, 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 almi subḥan Allah, Ṛebbi yessexer-as-d yiwen n ṭṭir, Wayeḍ, yewwi-yas-d nnṣib-is. Itett-it, yenna-yas: "Ih, mala labas." Am akken d-irzeq Ṛebbi ṭṭir-agi ur nesɛi afriwen, yewweḍ-it-id nnṣib-is s amkan-is, ula d nekk ad qqimeɣ. Ay d-yaweḍ, yettkel ɣef Ṛebbi, yeqqim yettraǧu, ccɣel grève de faim. Yettraǧu, mkul ma s-iqqar balak tura i d-yefka Ṛebbi wa i d-irezqen. Yeqqim akken i d-yusa yiwen ar ɣur-s. "Acu ad txedmeḍ a leflani?" Yenna-yas: "Ad ttraǧuɣ." "Acu ad tettraǧuḍ?" "Ttraǧuɣ Ṛebbi." Yenna-yas: "Xdem." Yenna-yas: "Xaṭi, ha-t-an ṭṭir ur yesɛi ara afriwen, Ṛebbi yessaweḍ-as-d rrezq-is." Win yenna-yas: "Tɣelḍeḍ." A yenna-yas Ṛebbi, ad k-yerzeq ma rẓen wafriwen-ik. Au lieu ad tɛandeḍ ṭṭir umi rẓen wafriwen, ɛaned ṭṭir-nni d-yewwin. Ili kan ṭṭir-nni d-yiwin lxir amɛic i ṭṭir-nni meskin, Allah ɣaleb. Ilaq ad tɛandeḍ ṭṭir-nni yettferfiren, ad d-tawiḍ amɛic i ṭṭir ur nesɛi. Keččini ass ara rẓen wafriwen-ik, d Ṛebbi ara k-id-ireẓqen من حيث لا تحتسب. Cebbeh iman-ik ar win yettafgen, yettferfiren, mačči ɣer win umi rẓen wafriwen. Ass ara rẓen, ur ttaggad ara, Ṛebbi subḥanahu yella, xaṭer Ṛebbi deg Lqur'an Lkarim yenna-d: "وفي السماء رزقكم وما توعدون، وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم." Idan ay atmaten, tigi akk d lfawaid, neɣ d lxir n liɛtiṣam billah. أكتفي بهذا. Nefhem tura liɛtiṣam billah acu lmeɛna-is. Tura nuɣal aya tis snat, i d-yusan di surat Al Ɛimran, 103: "واعتصموا بحبل الله." Tagi d tayeḍ. Tamezwarut tenna-k ṭṭfet di Ṛebbi. Tis snat tenna-k ṭṭfet deg umrar n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Ṭayeb, nekni nbeggen-d qabla ḥin, nenna-d lɛebd ara isafren yeḥwaǧ sin lumuṛ. Lameṛ amezwaru yeḥwaǧ ddalil ara s-iṭṭfen afus. Cbi Ṛebbi teẓram kamel. Ruḥ kan kečč ad tkecmeḍ tamurt ur tessineḍ. Ma tleḥḥuḍ weḥd-k, wala ma d adris n tewriqt, ad tagadeḍ, ah. Adris n tewriqt. Ruḥ à gauche, à droite, akka, akka, ya ḥasra, ah. Si, si, ruḥ à gauche, à droite, tafeḍ iman-ik ur tettawḍeḍ ara akk. Walakin melmi ara tferḥeḍ, mi ara tafeḍ mmi-s n tmurt, neɣ ad k-iceggeɛ yiwen ar yiwen yessen, ad tawḍeḍ ar ɣur-s, ad k-yini mreḥba, ahlen wa sahlen. Nekk ssneɣ tamurt, ad k-awiɣ anda tebɣiḍ. Truḥ fi ɣayat lirtiyaḥ. Ur tettxemmimeḍ ara akk, xaṭer aql-ak teddiḍ umi qqaren ddalil. Ddalil, yeɛni d amussnaw i yessnen tamurt. Ṭayeb, lukan teẓrem yiwet n laya kan di Lqur'an, neqqar-itt-id daymen, mkul rrekɛa. Hdina ṣṣiraṭ lmustaqim. Hdina ṣṣiraṭ lmustaqim, aṭas n lmeɛna i yellan deg-s. Ma hdina ṣṣiraṭ lmustaqim. Normalement, kra n yiwen tura nekk ɣer as-iniɣ hdina ṣṣiraṭ lmustaqim. Aql-i nṣelli. Ani nṣelli, ɛlac nqul hdini? Walakin, lmeqsud, d acu d-nnan lɛulama? Yenna-k laya-agi tesɛa lmeɛna l'ati. Qbel ad d-iniɣ lmeɛna-is, nnan-k zuj anwaɛ min ddalala. Mi ara d-yas yiwen ar dagi ɣer ɣur-wen, dagi matalan Zemmur Mril, ad k-yini anda tella Ila Wad Ɛisi, matalan. Mi ara s-temleḍ syagi, ad s-temleḍ. Tagi qqaren-as hidayatu ddilala. Ad s-turiḍ abrid si lbeɛd. Ruḥ akka, ruḥ akka, ruḥ akka, alma tewwḍeḍ. Ɣas iruḥ, yezmer yetqelleq cwiya. Balak ur yettaweḍ ara di lweqt, balak iḍeyyeɛ lweqt-is, balak ad itah, balak. Iwala kan ma s-tiniḍ lbeɛḍ n warrac dagi, ad s-tiniḍ ruḥ kan, ddu yid-s. Lhidaya tis snat tinna, ah, tis snat. Amek i s-qqaren? Tinna qqaren-as hidayatu ttawfiq walmaɛuna. Lmeɛna-is yeṭṭef seg ufus bac iruḥ à l'aise, mertaḥ. Kadalik, ma s-neqqar i Rebbi, hdina ṣṣiraṭ lmustaqim. Ɛla balkum acu lmeɛna-is? Mačči efk-aɣ-d, werri-aɣ-d abrid yelhan. La, tagi tusa-d anda nniḍen. وهديناه النجدين. Ha-tt-an laya tayeḍ. وهديناه النجدين. Acu lmeɛna-is? Rebbi werra-yaɣ-d sin iberdan. Abrid n lhuda, ha-t-ah. Abrid n ḍḍalal, ha-t-ah. Abrid n lḥeqq, ha-t-ah. Abrid n lbaṭel, ha-t-ah. Abrid n lxir, d wa. Abrid n ccer, d wa. Frat. Mbeɛd kul waḥed idebber rasu. Idebber rasu, yetḥemmel mes'ulitu. Tagi qqaren-as, وهديناه النجدين. Walakin wigad yumnen s Rebbi ttẓallan, yefka-yasen ḥaǧa d spécial. Ḥaǧa d spécial. Amek spécial-agi? Meɛnah nesɛa lḥeqq ad s-nini Rebbi ṭṭef-aɣ afus. Ṣaḥ? Ma tkecmeḍ taddart, balak ad tsetḥiḍ, ah. Ad k-d-inin abrid, ruḥ akka, ruḥ akka, ruḥ akka. Tsetḥaḍ ad s-tiniḍ, fket-iyi-d yiwen ad yeddu yid-i. Tsetḥaḍ. Walakin ma teẓriḍ belli tesɛiḍ ccan ar ɣur-sen, a jmaɛt lxir, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, walakin fket-iyi-d yiwen s yiwen. D nitni ad k-d-yinin, atah nefka-yak wagi iruḥ. Fehmu mliḥ a jmaɛt lxir tamsalt-agi-ni. Ṣafi, mi d-yenna Rebbi subḥanahu, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, wagi yefka-t kan i lmumnin yettẓallan, bien sûr, ur nettẓalla ara meskin yezmer ad d-yini awal-agi. Rebbi yehdi lǧamiɛ, ncallah. Ṭayeb. Walakin ma s-neqqar, ya Rebbi, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, s-nettɛawad, ma s-neqqar, ya Rebbi, ṭṭef-aɣ afus, nuggad ad nḍaɛ. Ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, xud bi aydina fa naḥnu ḍiɛaf. Ṭayeb. Iden, nefhem tura lxir yakk i d-yiwi liɛtiṣam billah. Ama liɛtiṣam biḥablillah, am akken d-yenna Ibnu Ɛebbas, lmeqsud bidalik, اعتصموا بدين الله. Ṭṭfet di ddin n Lislam, mumattalan fi Lqur'an wa ssunna. Lkitab wa ssunna, d nitni i d-icerḥen ddin n Lislam. Ma d Ibnu Mesɛud irna-yas, yenna-yak: تمسكوا، اعتصموا بالجماعة. اعتصموا بالجماعة. Ɛla xaṭer akken d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yak yiwen ma yella amxerfi, ma yeffeɣ i teqḍiɛt, ad iḍmeɛ deg-s wuccen, ad t-yečč wuccen. إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Uccen yezmer i uxerfi-nni neɣ i tixsi-nni yeffɣen i teqḍiɛt. Walakin di teqḍiɛt ur yezmir ara. Am tura kan nejmaɛ dagi, Allah ibarek. Mkul yiwen d yiwen ad s-yini cciṭan, arwaḥ. Aya tqeddem ad tcuf. Ma xaṭer ayɣer, lḥemdulillah, axxam d axxam n Rebbi, ṭṭahara, d ddin, taẓallit, lǧumuɛa, tajmaɛit, lumma, Allah ibarek. Nesɛu ifadden, nesɛu lkuraj ad neɛbed Rebbi, u cciṭan yebtaɛed, yehreb, yafir. Lidalik ay atmaten, الاعتصام بحبل الله، سواء المقصود به بدين الله بوحيه الطاهر أو بالجماعة المؤمنة، هذه كلها عواصم من القواصم، قلاع نلجأ إليها عند الحيرة وعند الضياع. Yeɛni, yiwen bac ur ittḍaɛ ara, ad iṭṭef di ddin n Lislam. U bac ur ittḍaɛ ara kter, teḥwaǧ lǧamaɛa ad tekki fell-as ayḍan. Xaṭer yiwen d-yenna, qqaren-ak medden s medden, ḥaca Rebbi i yemmden. Wi yennekmal? Ulac wi yennekmal. Ad tafeḍ akken nekk d amaṣut. Ya xuya, ma neḥtaǧ ḥetta waḥed. Zemreɣ ad bnuɣ axxam-iw, ad ṣṣreɣ arraw-iw, labas. Ad teḥwiǧeḍ afellaḥ neɣ xaṭi? Ad t-yeḥwiǧ. Ad yeḥwiǧ ṭṭbib neɣ xaṭi? Ad yeḥwiǧ. Ad yeḥwiǧ amikanisyan? Ad t-yeḥwiǧ. Wa yeḥwaǧ wa. Ulac wi d-uf-, afet-id ziɣ yiwen yejmeɛ akk les spécialités n ddunit. D netta i d ccix, d netta i d afellaḥ, d netta i d amikanisyan, d netta i d ṭṭbib, d netta i d ajiniyur. Ulac. Toujours wa yeḥwaǧ wa. U tagi daɣ Rebbi bac aɣ-iderreb ɛamaliyen, belli ur ilaq ara ad nkebber f lɣaci. Wa yeḥwaǧ wa. Qqaren-ak medden s medden, ḥaca Rebbi i yemmden. U zik yiwen yenna-yas: الناس للناس من بدو وحاضرة، بعض لبعض وإن لم يشعروا خدم. Wa yeṭṭef deg wa, wa yettɛawan wa. Lidalik Rebbi yenna-k, ɣadi, ɣadi ad tɛacem kif kif, meqqar mɛawanet di lxir mačči di ccer. Yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Iden ay atmaten, الاعتصام بحبل الله معناه الاعتصام بدين الله، الاعتصام بوحي الله سبحانه وتعالى، والاعتصام بالجماعة المؤمنة. Lidalik, ma yella tesɛiḍ cci-agi, ulac lxuf, ncallah. Xaṭer wagi d aɛwin-ik. Ma tesɛiḍ aɛwin-agi yeǧhed, ma irad Rebbi, ncallah, ala wi k-id-ismektin f lxir, ad k-id-ismekti f liman, ad k-id-ismekti ɣef ttaqwa. U Sidi Rebbi yenna-yaɣ-d di Lqur'an Lkarim di laya tayeḍ, yenna-d: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ɛla xaṭer ay atma, ad d-ɛiwdeɣ tura wawal, lɛebd ara isafren yeḥwaǧ sin lumuṛ. Lameṛ amenzu, yeḥwaǧ ad yissin abrid. Amek ara yissin abrid? S ddalil. Ddalil d Rebbi subḥanahu i d-ibeggnen. Yeḥwaǧ kadalik aɛwin, waxaṭer aɛwin ilaq ad yili ɛla ḥsab ṣṣfer. Tura ay atmaten, ilaq ad nettemsefham. Ma yella yiwen d lumuṛ-agi n ddunit, wellah ma neḥwaǧ ad nemyenṣaḥ, icebbeḥ Rebbi timsalt-agi. Lukan ad iruḥ yiwen ad isafer, ay isafer, yessen acu ara yexdem. Yeẓra kullec. Ma isufer s ṭumubil, yeẓra amek ara yexdem. Ma f l'avion kif kif, ma iruḥ f uḍar kif kif, ma d anebdu kif kif, ma d ccetwa kif, yeẓra acu ara yexdem. Ad s-tiniḍ ad tsafreḍ ar tmurt n ṣṣeḥra, ad truḥeḍ f uḍar. Ma deg unebdu, ad yawi aman bla cceḥḥa, s zzyada. Xaṭer yeẓra yella fad d anebdu, yerna ileḥḥu ɣer ṣṣeḥra. Ma isufer di ccetwa, ad yawi amɛic, lmakla s zzyada, xaṭer yeẓra yella laẓ. Ila axirih, ila axirih. Tagi, ma nehder fell-as, nemsefham. Walakin lamer n laxira, ilaq ad nemsefham akter. Lmeɛna-is nekni neḥwaǧ zzad. Zzad ameqqran, yenna-t-id Ṛebbi deg wawal-is. Yenna-d: وتزودوا, awit aɛwin, فإن خير الزاد التقوى. Ulac zzad i ixeyyer Sidi Ṛebbi am lxuf n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Lxuf n Ṛebbi, walakin tteqwa-agi, bixtiṣar kan, mačči d wagi d lmewḍuɛ-iw, madam yewwi-tt-id wawal, Sidi Ɛli, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-ak bac ad tiliḍ d lɛebd ttaqi, tesseḥwaǧeḍ rebɛa n ccuruṭ. Rebɛa. Amezwaru, lxuf si Ṛebbi. الخوف من الجليل. Wis sin, yenna-yak, العمل بالتنزيل. Yeɛni, ad txedmeḍ s wawal n Ṛebbi d nnbi. العمل بالتنزيل, wagi d le repère-inek, wagi d ddalil-inek fi hada ṣṣafar. Ccerṭ wis tlata, القناعة بالقليل. القناعة بالقليل, qsed i lumuṛ n ddunit, mačči lumuṛ n laxert. Xaṭer yeẓra acu d-iqqar. Lmeɛna-is lumuṛ n laxert, xdem ayen umi tzemreḍ, bziyada Allah iɛin. Ur ttkellif ara kan iman-ik ayen ur tezmireḍ ara. Ɛla xaṭer ula d lɛibadat sɛant lmizan. Mačči ad iqqim ur ttuẓum daymen, ittẓalla lil wenhar, i qiyam lleyl, yezmer ad iɛetteb tanefsit-is, yezmer ad yeɛyu. Netta waha Ṛebbi ilaq ad yaweḍ. Xaṭer ma yella am win irekben ddbiba, akramakum Allah, iḥers-itt deg ubrid. Iḥers-itt bac ad yaweḍ f lweqt, f zik lḥal, ddbiba-nni ad s-teḥbes deg ubrid, ur irbiḥ ddbiba-nni-ines, ur irbiḥ yewweḍ i lweqt, yeffeɣ-itent yakk. Lidalika, doucement, doucement, mais sûrement, خطوة خطوة، بطيئا بطيئا، ولكن أكيدا. Liman-agi neɣ lislam-agi-nneɣ yesɛa la logique, mačči kan akka, baden, cwiya bcwiya. Lidalika, yenna-ak القناعة بالقليل, ayɣer f lumuṛ-agi n ddunit? Bac ula ɛebd ula qar t-iffeɣ leɛqel f ddunit, alamma ad yessexleḍ leḥlal d leḥram. Ad s-yini mreḥba s tikci n Ṛebbi, ulamma d leqlil, Ṛebbi ad ixdem deg-s lbaraka, lmuhim ad yili d leḥlal. القناعة بالقليل. U taneggarut, الاستعداد ليوم الرحيل. Lmeɛna-is nuɣal d lmidawan من حيث بدأنا. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Lmeɛna-is, bnadem ilaq ad yawi aɛwin ɣer laxert. Aɛwin-agi acu ara yawi, aytmaten? Mbeɛd mi yiwi tteqwa, ifra-tt gar-as d Ṛebbi, ad yuɣal mbeɛd lbacer. U lmacakil timeqqranin, les surprises timeqqranin ad yeḍrun di laxert, gar-aɣ d lɛibad. Xaṭer am akken tɛelmem kamel, d asmekti kan ad nesmekti, ayen yellan gar-ak d Ṛebbi yeshel. Yekfi kan s nestaɣfir Allah. Staɣfir Allah ya Ṛebbi, tefra taluft. Lmuhim ad tesɛuḍ ttawba, ccuruṭ i tessnem kamel, ttawba nnasuḥ, ad yili nndama deg wul, linkisar ayḍen n nnefs, linsan lɛaṣi, u ad yili kadalik ad yesɛu liqlaɛ, ad yeǧǧ akk lxedma-nni i ixeddem akken diri-tt, ma yella yeɛṣa Ṛebbi, ad yeǧǧ lmeɛṣiya, ad yuɣal ar ṭṭaɛa, ma ixeddem tiberkanin, ad yuɣal ixeddem ticebḥanin, hada huwa lmeqṣud, walɛezmu, ad yesɛu lɛezm, ad yesɛu lirada, belli ur yettuɣal ara s ayen n diri. Ma yexdem cci-agi, Ṛebbi subḥanahu ad t-yeqbel. Walakin, i ma yella, yeɛni, ixdem akk yars Ṛebbi kulci, walakin iḍur wiyaḍ. هنا المسألة الخطيرة. Ma iḍur wiyaḍ, ama iḥqer-iten s wawal, ama s lefɛayel, ama yečča lḥeqq-nsen, ama yečča lmal-nsen, ama teččiḍ tidi-is ma yella d axeddam ɣur-k, yakk ddnub-agi kamel, yewɛer yiwen ma iwekkel-ak Sidi Ṛebbi, walɛiyadu billah. Yeɛni, weɛren bezzaf, bezzaf. Dalik ay atmaten, awah Ṛebbi aɣ-isellek, Ṛebbi subḥanahu bxir wa ɛla xir. Ad nili, ulama neḍlem, gar-aɣ d Sidi Ṛebbi, ncallah Sidi Ṛebbi ɣafurun raḥim, gar-aneɣ yelha ssmaḥ gar lumma, ɛla xaṭer am akken teḥwaǧeḍ ad k-semḥen medden, yiwen ma iqsed-ik-id, ilaq ad as-tsemḥeḍ, ɛla xaṭer ssmaḥ-nni ur k-iruḥ ara baṭel, Sidi Ṛebbi ad k-d-issexer wigad i tḍelmeḍ, bac ama s lemɛemda, ama bɣir leɛmada, Sidi Ṛebbi ad k-d-issexer bac ad k-semḥen. Lidalik ay atmaten, ma yella nuɣal-d tura من حيث بدأنا, ad d-nini liɛtiṣam, llan sin anwaɛ. Yella liɛtiṣam billah, akken d-yenna Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim: واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Yenna-d kadalika di ṣṣura tis snat, yenna-d: واعتصموا بحبل الله جميعا. A win yebɣan nnajat, tamezwarut ad yeṭṭef di Ṛebbi, tis snat ad yawi aɛwin i yebɣa Ṛebbi, aɛwin i yebɣa Ṛebbi d ayen d-yenna di Lqur'an akked di Ssunna. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا إلى ما يحب ويرضاه. اللهم استرنا فوق الأرض، اللهم استرنا تحت الأرض، اللهم استرنا يوم العرض. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم خذ بأيدينا أخذ الكرام عليك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم زدنا جميعا إيمانا وتقوى ويقينا. اللهم زدنا ألفة ومحبة وأخوة وسعادة. اللهم خذ بأيدينا أخذ الكرام عليك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان فأعنا على طاعتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.